Ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ mwẹ nọ ra? Enogie, ẹmwẹ ruẹn nọ, wa rẹn ẹmwẹ ruẹn yi. Ọ gha te uwẹ rhie ude ne imẹ bu uwẹ kẹghẹ gha dee, u gha gha mwẹ ọmọ nẹ, u gha mwẹ ọmọ nẹ. A vbe ye udu biẹ ra, ra a vbe miẹn eke ne a na miẹn ọmọ dẹ, a ma wẹ I ma sẹtin dẹ. Enogie, a gha rhe miẹn wẹẹ ovbi okhuo ẹre imẹ khin vbe ẹgbẹ na, ọ khẹke ne uwẹ a rhie ude ne imẹ bu uwẹ rre. Ọ khẹke ne uwa rhie, rhunmwuda ma vbe ruẹ, ma he iyo hiehie ra iyo ma khin. Ẹdẹ, ma he iyo hiehie. Ẹmwata nọ wẹẹ, ọ muẹn la okpia, sokpan owiẹ, ẹ a ya biẹ ọmọ hẹ ọmọ fọnmwa, ọmọ ne a ye egbe ọmwa ẹbiẹ ọnii gha ye fọnmwa ra. Owiẹ a ya tu ho ne ọmọ khuẹ, họn nian. Ẹn, te ọ mwẹ eke ne a khẹ mu ugbo sẹ, a ke wẹ ne a rhie iyan tọn. Irẹn ọmọmọ hiehie, irẹn vbe gha ru. Rherhe ruẹ, Enogie, rherhe ruẹ rhunmwuda ẹdẹ ma re mu, ẹ a na gualọ ẹwe ne khui, họn nian. Ẹdẹ gha mu nẹ, ọ ghi gu ebiro. Ọ ma khẹke ne u khu rre ẹgbẹ na lobọ ruẹ wii, I tama ruẹn nian, I tọghe mwẹ nẹ. Ọ maa, ighẹ emwi ne ọ lọghọ sitalẹ mwẹ. Erha rre ẹmwẹ ọmwa. Nọyaẹnmwẹ, Nọyaẹnmwẹ. I, okhuo na ghẹ ghi kpokpo mwẹ. Emwa ni dunmwu viọ ye ọguasin ọvbokhan, u ma kpakọn ne ukhuẹ do rri evbare. Wa gu tota ye emwa rrie obọ ke a gban mwẹ yi. Esọn, te uwẹ ne ẹmwata vbe gu rrie obọ ka gban mwẹ, ne I kpakọn, ne I ya khuẹ, ne I do rhie ma. Rhunmwuda, emẹ ma rhie ẹguae na do dunmwu mẹ. U ya mwẹ khian Enogie ne ọ gha rhie ma, da ayọn nẹ ọ ghi tamiamiẹ egbe ẹre. Vbe ẹghẹ ọ ghe rre imẹ, te Mọsan ye Osan rre vbe ẹguae na o. Ukpọkpa rrọọ vbe ugie kpalaka, ẹ ọ ghi ye ne I rhie ruẹ la ẹguae na. Ghẹ gba mu oyo hẹ vbene a ghi kpẹkpẹ. Uyẹn, ọ ta gie ghi nọ, ma ghi ta lele odigue mwẹ o. Wẹ, imẹ te ghe ne u ghe ra, ọkhọkhọ mwẹ rrie ọka. Sokpan, wẹ tobọ uwẹ rẹn vbene okpia ya sẹ, erha imẹ ya sẹ o. Obọ mwẹ ọ kẹ yi a? Ẹ obọ mwẹ ọ kẹ yi na mwẹ, uwa hia zẹ vbene okpia ya sẹ. U gha ghe obọ uhunmwu mwẹ nọ. A i khian kha ọkhọnmwẹ ikpia, ọ ma rrọọ na sinmwi. Te erha imẹ bi mẹ zẹ vbe ọmọ okpia, ẹ i mẹ na rhie gie na. Rhunmwuda ọna, gie ẹkpa vbe ọdin, ya gha rrie okhuo ne ogieva. Ọ khẹke ne imẹ vbe biẹ ọmọ okpia ne u khu rre ẹgbẹ na, mẹ ghẹ la obọ mwẹ wiri. Ẹguagie Divbiẹ, mẹ khian kue ne ọ la egbe mwẹ suẹn o. Ọ ma, ẹlẹ wẹ ovbi Osa. Eo, ẹ i mwẹ. Vbe ọ ghi na ye nian hẹ? Erha ima te gba ta yi. Ọguọmwadia ẹmwẹ ọghẹdẹ, oya ọmọ ne ọ rhiọn mwẹ. Oya ọmọ ne ọ rhiọn mwẹ o. Osa ne ọ rẹn erhunmwu, do kie oya na mẹ. Odibo. Tama Enogie. Wa la ẹvbo, wa gualọ ovbi Aleke, ne ọ mose, ne ọ ma he okpia, te I khian rhie ẹre, wa họn ra. Ogie mwa, agbọn ghi ma danmwehọ. Emwa mwa ne ọ khẹke, a ghi ru ẹre, ne a mu igho yọ uhunmwu, ne a ku ẹre ha gun mwẹ. Ma gie mwa, ma gha ru vbene u khare. Wa gha khian, uhunmwu ne a gie ukọ, ẹ ghi lọghe ukọ o. Agbọngie, Ẹdivbiẹ o. A te lokpi, a te lokpa gha ọta gha ni uzẹguẹ. Agbọngie, Ẹdivbiẹ o. A te lokpi, a te lokpa gha ọta gha ni uzẹguẹ. Agbọngie, Ẹdivbiẹ o. A te lokpi, a te lokpa gha ọta gha ni uzẹguẹ. Arriọ a gie Enogie, ọ ma ovbi iye mwẹ, arriọ a gie Enogie, oghọghọ ma ye. Arriọ a gie Enogie o. Oghọghọ na ye mwẹ o. Arriọ a gie Enogie, oghọghọ ma ye. Arriọ a gie Enogie mwa, ogie mwa ne baba, arriọ a gie Enogie mwa, oghọghọ ma ye. Arriọ a gie Enogie o. Ọ ma o. Arriọ a gie Enogie, oghọghọ ma ye. Arriọ a gie Enogie mwa, ogie mwa ne baba, arriọ a gie Enogie mwa, oghọghọ ma ye khian. Arriọ a gie Enogie o. Gele, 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 gele. Arriọ a gie Enogie, oghọghọ ma ye. Ne ọ miẹn ighe kọlọ, lahọ mu ẹko yan odẹ rre. Iya, eso, ya mobọ wẹ yi, ne I ya sẹ guan na, u ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ gha khọn ruẹ, ya tama Enogie, a i de gberra otọ. Emwa na wo ẹmwẹ agbọn o. Odo wa ke wẹ rre. Emwa na wo ẹmwẹ agbọn. Ẹvbo mwa, wa gu mwẹ ghọghọ, ibiọmọ okpia. Enogie o, ibiọmọ okpia. Enogie ibiọmọ okpia o. Ogie mwa ibiọmọ okpia. Osa ne u da zẹ ru mwẹ ẹse o. Ne u ma ye ye ru ọsẹ ro. Unu ne ọ ta yo hia ya vbe ta rre o. Enogie mwa ibiọmọ okpia o. Enogie mwa ibiọmọ okpia o. Enogie mwa ibiọmọ okpia o. Unu ne ọ ta yo hia ta werriẹ egbe o. Enogie mwa ibiọmọ okpia o. kue pasi yi. Ẹye, I wẹ mokaro. Na ẹmwẹ, uhunmwu ne ọ ma, ọvbokpa gbe ifuẹn ne irẹn vbe edanmwẹ ne ọ ru, ọ wẹ irẹn vbe mokaro. Ii, u vbe mokaro, te u gha ma vbe mwẹ, igho na ya koko kuẹ, ọ ma wi. Enogie a tọ kpẹre. Ee, ọtẹn mwẹ, ọ bu khian. Iyẹn ne ọ ma mu rre. Gu mwẹ guan. Esan biẹ vbe okhuo. Iye mwẹ, ẹn? Oghọghọ i ghi ye, oko ẹvbo mwẹ wa gu mwẹ ghọghọ, a wẹ Esan biẹ ọmọ okhuo. Ọmọ ọghọ. Esan. Dọmọ Enogie, ẹrẹ ghi guẹ nẹ mwẹ. Ọ mu iwinna ve e contractor ne ọ dọlọ ukpo yi, a wẹ ọ suẹn iwinna nẹ. I khian sẹ evba ne I ya ya ro mwẹ miẹn ọẹn. Ọ ma nọ yẹn mwẹ ghẹ kẹgbe. Baba, I gha lele uẹ yo. Uvbi, I ma gha khian, orhunmwu ọkpa ghi mu okhian. Arriọba ru ẹse. Arriọba ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba ru ẹse o. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba ru ẹse o. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba wa ru ẹse o. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba wa ru ẹse o. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba ru ẹse. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Arriọba ru ẹse o. Abidọlẹvbo, Arriọba wa ru ẹse o, Abidọlẹvbo. Uvbi, ovbi Enogie, ma khian bẹrẹ do tota ye imoto. Uwẹ sẹ, I tota, ọ be vba ru. Ah, uvbi, sikẹ mwẹ, te I khian gu ruẹ guan. Gha guan, I ghi danmwehọ o. Ẹdẹ ne I ka bẹghe ruẹ, vbe u lele erha rre, ẹ i ke ruẹ vbe ẹwẹ. Ododo ne Imose na ya dugie. Akọn fua sẹ ẹziakọn. Ukparo wẹ, ọ ye vbe ughegbe ne oyibo. A gha sẹ ọvbọ obọ, a ghi kpe obọ. A gha mu uwẹ dede, a khuẹ khian rriavbe. Uvbi, vbene ẹmwata, ẹmwẹ ruẹ ye mwẹ. Wa tie wẹ yi. Unu ọ ma tie mwẹ. Do vbiẹ ọmwa ne u khin, do vbiẹ ẹvbo ne u khin. Mẹ ovbi dẹ, owẹ ne ọ gbe ozu, ne I gbe oba zẹ uwa. Irẹn mwẹ ne u khare, sokpan na i yo na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹmwata ni khin, ẹ i gba khian, ẹ i mẹ gualọ. Te I khian khian rhie wẹ ye owa, zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ma, ya miẹn Enogie, ọ gha kue yọ, ọ ghi miẹn lọghọ. Uvbi, u ru ẹse, ẹdẹ na khuẹ, I gha ye ẹvbo mwa ne I ya gu erha mwẹ kevbe iye mwẹ guan. Usẹn ne ọ dee ma ghẹ do miẹn Enogie. Emwi ma diẹ o, ovbi ogie rrie ọdọ rre. Emwi ma diẹ o. Ovbi ogie rrie ọdọ rre. Emwi ma diẹ o. Ovbi ogie rrie ọdọ rre. Emwi ma diẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ ne ẹvbo ya o. Emwi ma diẹ o. Ighọghọ ne egbe mwẹ. Emwi ma diẹ o. Emwi ma diẹ o. Emwi ma diẹ o. Ẹ o, ovbi ogie rrie ọdọ rre. Emwi ma diẹ o. Ọ yẹ mwẹ ko, ọ yẹ mwẹ mo gie o. Emwi ma diẹ o. Ama o, ọ yẹ mi la guọkhan ye lo dẹ. Emwi ma diẹ o. Emwi ma diẹ o. Emwi ma diẹ o. Ẹ o, ovbi ogie rrie ọdọ rre. Ma ghọghọ o, ma ghọghọ ne egbe mwa o. Emwi ma diẹ o. Dọmọ Enogie, u gha tọ kpẹre. Te I rre do vbe ọmọ vbe obọ Enogie. Owẹ, uvbi, ẹ i ma rhunmwuda ẹre. Wa tie wẹ yi. I dehọn eni mwẹ, mẹ ọre owẹ ne ọ gbe ozu ne ọ rhie iguọba zẹ uwa. Vbene uwẹ khian ne ọ wanrẹn sẹ na, wẹ ma he ye rhie okhuo. Ovbi mwẹ, ẹ i khian rhie ẹre na. Ne owẹ vbo yi? Gọre vbe emwa, uhunmwu ne ọ ma ẹre ọ rre niẹn. Iye vbo yi? Dọmọ Enogie, u gha tọ kpẹre. Ọvbokhan mwẹ na ne ọ koko ẹwaẹn rre, sokpan ẹre iran wa biẹ vbe ẹko. Iye ne ọ biẹ ọre vbo yi? Vbene ẹmwata I ma rẹn ye ẹre, wa rre ọmọ obọ, ẹ i na miẹn mu vbe oha. Ẹdẹ ọkpa vbe uwu ẹgbo, I rhie ibako, I na gha khẹ ẹre mẹ, I ghi ghe okhuo ọkpa, ọmọ ọmọ obọ, ọ na wa mu fi otọ ẹre. Ọ wẹẹ, a gha mu ohan kevbe ugu ne iran rriọ ẹre. Ọmọ obọ tu, ọ ma gu mwẹ ya zin. Tọdi yi igho okhuo nii. Ọ di ye ọba, ọ di ye ẹvbo, ọ na vbe rhie abe vbe obọ Osa. Ẹgbẹ Enogie wa danmwehọ, vbene I ta dee sin, ẹ i na mu ọmọ, ẹ i na mu gha die owa mwẹ vbe iguọba zẹ uwa. Ọvbokhan mwẹ na, yo gu mwẹ koko ẹwaẹn rre. Ne ọ ya wan rre, ọ ma ye egbe mu mwẹ, ọ ma zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima. Ghọghọ ovbi mwẹ ne ọ wi o. Ghọghọ mwẹ o, Enogie. Amọvbiogie, ghọghọ egbe, wa ghe ovbi mwẹ o, ghe ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Wa ghe ovbi mwẹ o, ghe ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Amọvbiogie, ghọghọ egbe o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Wa ghe ọmọ o, ghe ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Ovbi mwẹ o, ghe ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Uvbi ladian vbe ugha o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Dogho ovbi erha ghe ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Ovbi erha o, ne ọ wi o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Amọvbiogie, ghọghọ egbe o. Amọvbiogie, ghọghọ egbe. Iye mwẹ, a vbe miẹn egbe vbe nẹ. Wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, ẹvbo mwẹ wa gbẹdọ. Idehẹn, ghe ikhuo eva na ẹsẹse ne u tama mwẹ ne ọ mu ọmọ na fi oha, ọ rre ọ mobọ. Ọna wa nọ zẹ. Okhuo na, u gha wa siẹn, vbe otọ na yọ, vbe uwu ikpia, vbe uwu ikhuo, erha emwa na wa yọ. Ẹo. Ẹmwẹmwẹ, igbọvo, ẹ ọ ya mwẹ wẹ. Tudi ye Ọba, tudi ye ẹvbo, tudi ye Osanobua. Esọn, wẹ gele ru vbene ọ tare na ra? Nọyaẹnmwẹ, I sẹrriọ ewanniẹn ye ọta ne u nọ mwẹ ẹre na. Lahọ, yan ma mwẹ wẹ I gha guan nẹ, u gha gie mwẹ ẹrinmwi. Rhunmwuda mẹ, ke ẹdẹ ne I gha agbọn na, ẹ ghi furre ne imẹ yin. Ẹgbẹe mwẹ, wa danmwẹ Esọn, ọkpadinna khin, mẹ i khian sẹtin ye obọ imẹ vbe ọ rriae, te ọ ba yi mẹ Enogie ne I dọlọ ẹvbo na yi, ọ ma wẹ ne I gie ọmwa ẹrinmwi. Ọ vẹ ne ima ya rẹn nẹ wẹẹ, ulele efe ne ọ gha rhuẹrhu, eni gha guọghọ igba ẹkẹnẹ sẹ ugie te ọ ye rhuẹrhu. Ọ khian rria vbe o, Enogie. Ọ khian rria vbe, Enogie. Ọ khian rria vbe o, Enogie. Ibalegbe, ọ ma gie udian sẹ ẹdẹ yi. Esọn, Esọn, ọ wa ti ru mẹ vbenian na. Udiyi, ah, oyi ma, mẹmẹ. Wa ya mu fi oha, wa ya mu fi oha, la mu oha rriọ, ne u gu rriọ. Ekhaẹmwẹ. Enogie a tọ kpẹre. Wa ghe ovbi Enogie ne ọdiọn. A i rhie agbọn na na ye owa, I gha ya evba ni karo nẹ, rẹn ọ ghi sẹ egbe, ọ khian tota ye ukpẹko na. Enogie a tọ kpẹre, isẹ. Ulele fe ne ọ gha rhuẹrhu o. I gha guọghọ ikpẹkẹnẹ sẹ ugie, te ọ ye rhuẹrhu. Ulele fe ne ọ gha rhuẹrhu o. Ikpẹkẹnẹ sẹ ugie, te ọ ye rhuẹrhu. Ulele fe ne ọ gha rhuẹrhu o. I gha guọghọ ikpẹkẹnẹ sẹ ugie, te ọ ye rhuẹrhu. Ulele fe ne ọ gha rhuẹrhu o. I gha guọghọ ikpẹkẹnẹ sẹ ugie, te ọ ye rhuẹrhu. Ulele fe ne ọ gha rhuẹrhu. kugbe nẹ, ọkpa ma ghi gba khin. Emwi ne Osa kugbe, ọmwaikọmwa ghẹ wanniẹn ọẹn. Etẹ o. Osa gu ima kugbe nẹ. Osa mwẹ gu ima kugbe nẹ. Ọkpa ma ghi gba khin. Ọkpa ma ghi gba khin o. Emwi ne Osa kugbe, ọmwaikọmwa ghẹ wanniẹn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie. Angelina, wa ke de owẹwẹ ọkpa ne ovbi Osa na. U ma rrie owa na. Angelina, ẹ wẹ ra kugbo na. Oh, la wa sẹ mwẹ a ebo, wa ikpokpo mẹ vbọ khin. Ah, owa ọdọ je a, a ma wa mẹ khan nọ mẹ ke ne I vbiẹ ẹre. La wa sẹ mwẹ a e, leave me alone. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ẹma. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya mwẹ emwi ne a ya kọn. Okiekie. Eta gha ye kperre, eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota ọmọ. Eta gha ye kperre. Eta gha ye kperre, eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota ọmọ. Eta gha ye kperre. Angelina, ẹta Angelina, u gha ghẹ ugba ohu ghe egbe ne oyibo. Erha guan ghi họn, iye guan ghi họn. Ẹdẹ gha gbe, ọkhuẹ wa rhie itala wẹ yọ. Itala wẹ ne ọ yọ ẹre, ọ ma gu ẹre ikebe. Ẹwu ne ọ yọ ẹre, ọ ma gu ẹre ukhọn. Ọ mu egbe ẹre, ọ ya mudia ye ọkpẹn ukpo. Ọ ya mudia ye ọkpẹn ukpo, ọ ye egbe ẹre gualọ igbe a khian. Eta gha ye kperre, eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota ọmọ. Eta gha ye kperre. Eta gha ye kperre, eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kperre, ẹtẹghẹ gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kperre. Okiekie ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. Okiekie ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn ọmọ. Okiekie ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. Okiekie. Taxi. Taxi. otọ ọvbehe, ọ lele mechanic, ẹdẹ nọkpa, ọ lele senator, ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ, Okpasẹn ne ọ ghi tulo, Okpasẹn ọ ghi tulo, na bu driver, wa ma ghe Okpasẹn ne ọ ghi tulo. Eta gha ye kpere, eta gha ye kpere, ẹdẹ gha gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kpere. Ẹdẹ gha gha rrie ota ọmọ. Eta gha ye kpere. Eta gha ye kpere. Eta gha ye kpere, ẹdẹ gha gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kpere. Ẹdẹ gha gha rrie ota ọmọ. Eta gha ye kpere. Ẹdẹ gha gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kpere. Ẹdẹ gha gha rrie ota vbe imẹ. Eta gha ye kpere. Driver. Driver. Vbọ khin? Kevbe a ye na vbe I ke gualọ wẹ. I wia. Emwi ne u kọ, ọ zọ ẹre. Wa kọ, ọ gbogbo khian. Ke gberra mwẹ nẹ, I ma ghi miẹn ọẹn. Ẹn, u ma mẹ ka na gualọ, ye torch, ne u ya gualọ. Ah, erha u khan ru mẹ a, driver? Ẹn, driver. Ya ru ẹre. Oh, driver, ẹ i ma gba te ta, ẹ i tama mwẹ, driver. Egbe wa wọ mwẹ o. Egbe ovbi aleke na wa wọ mwẹ. Epa sẹ egbe na wọ wa. Agbukpe na miẹn. Ọ khian do ye ne egbe ya yọ mwẹ, ọ do yọ ghẹ ya rhie aro mwẹ wa. Na họn wẹ a khian o. Driver, ẹ mẹ ma na. Iru wẹ nẹ o. Ẹ i ma gba te ta, driver. Sílẹ̀ wò ya o. Ọ bu mechanic, ọ wẹ irẹn ma yan koro. Ọ bu senator, ọ wẹ irẹn ma yan koro. Ẹmwata. A na yere, ude ne erha te bu ẹre. A na yere, ude ne iya te bu ẹre.